Railangbe ge, Hera sammibe puai rang peting ngau lu bang ziegene, Hera ze tuâ lei. I mâ lu si makpeu ne, Hera sam puaibe, leurau ze ngking ne ram du lei ze, ketuabe pei gai lei. Mai kedei prei meeting pi sia dibe ziegene, Hera sam lei pau du lak de lei, Hera sam lei pau wang du lak de lei. Chibe ziegene, tausiam, Hera kiangna gene, kedei bam leine ge, Hera sam pau ge, sa mai lei. Hera sam pau ge peu zene, Zieng Namkiabui, Licensed Pastor, New Tousem, Zebie, Manipur. Number 9402021986. Chuna i ne, Hera sammibe, puai neibe zane, pe gu topic zene, eschatology. Nâlangbe rehei ge, pat rabe gu kakthaibe, kacheube, apau ne sampui tew ze, i ne, a ze mesuabe pau gai lei. Pelame ne, nâlangbe rehei ge pat rabe ziegene, Mathaibe ne rangbe, Matthew ne rangbe, 24 gu sambam gene, 23 gene, 25 changbe ge, nangnui kedeipeirei ge pat rabe panda ze, mbeuchi bang gene pesu thumpat ta dezaine, a ting na de leibe nangnui chi lau. Kemui tei ge pa wangkeu ra sa na de leibe nangnui chi lau, ze acheu ze lamui lei. Chi luigum ze namai periak leusi, Number leusi ge 23 gu 19 gene acheu ze lamui lei. Bible ne rang ai dibe, leine za pat mak ndau lak lei. Pa ne rang ai di da pat kam lei, ze pau leusi ne rang chi chak lei. Chiziegene, pesu ne pumpat ku lei, kacheu gu su ram ze, a ze mesuabe Hera sammi ne acheu ze pau lei. Bible kacheube ze, leusi chibe leu chi kambe Bible leusi mak lei. Theology, MTS, doctorme ne chi lube leusi mak lei. Pesi katei makme, Bible training ta makme ne chi lakbe leusi mak lei. Pelame Hera sam dibe ziegene. Chidaze namai anui, kedeiperei ge Khrista ne pe gu kenei bau kang gu kangwangbe ting ge, gospel rawaibe ze, Bible rawaibe ze, ndagene kia ze namai kachangbe kaningsing ne kiabe ne du rambak chi ma ze bambe leusi de lei Bible ze. Hera sam dibe ziegene. Chidage Bible gene rang ze bambe za Hera leusi dibe ne pa kantu leine pa ze bam lei. Dage doctor tewme, kaningsingme ne Bible ne chi kam lakbe leusi dibe ziegene. Chipau ziegene, Hera sam gene rangme luigum ze, pat rabe leine Hera ne rangtua dibe ze chuna anui pa ze bam de lei. Chipau ziegene, kedeirei ge kaningsingme, scientistme, mâ sime ne, chi lakbe sangbe ziegene, Isaiah 6 gu 10 ge anui kia dezaine, anui chi lei. Kedeiperei ge, mimi ngau zene ngau da, seu ne seu da zene, mimi ngau le du ngau ma ra, chi seu du seu ma na keba ni de lei. Chine namai mâ chi lu bau kang, acheu ze Hera sam ne kiabe ne du chi makme, misongga de bam lei. Chipau bau kang ze, Bible ge rangbe bam bam i rang ai lei. Jeremiah 49:16 ge acheu ze rang ai lei. Kaningsingme, lihegi lisi sime, penui zene mâ chi kambe gu Hera du chi ai de lei, mi chi kamime chi mak lei, penui mi keba ni, penui kun keba ni ziegene. Chidadege, i ne kedeiperei kahereupat mai ge, tinggîm hang ze acheu pau ze i bam di gu lei ze. Azangpeu ne Jeremiah 49:16 ne du rang ai lei. I ne Habakuk 2:9 gene du, i kedeiperei gene hereu teneupat bi lei du, hegi ruage i acheu pau ze i bam di gu lei ze kacheu lei. Zene Obadia 1 gu gene du, i hegi ruage acheu pau ze i bam di gu lei ze kacheu lei. Zene Amos 9:3 gene du, i sungkling lungge i mbai bam bang tew lei ze kacheu lei. Helu chipau ge heneu di ne nsau gu lei, nsau gu lei. Sai nsau chale ne mpuan tat ra gu lei. Tinggîm nu sak gu lei. Zene Isaiah 14:13 ne 15 ge acheu ze rang lei. Kemua peireige i bam di du lei. Acheu pau ze hegi ruage i bam di gu lei ze acheu me leine zu de kechaibe rangge chak gu lei ze. Hera sam gene acheu ze rang lei de lei. Chilune kaningsingme ne Hera ze pei du lak gum ze, namai India ge anui gu ningsing langbe kedeiperei gu figure hangkat Prime Minister Modi kacheupeu lei ze chuna kachangbe Hera du pei du lak ze kebui ze kelu la lei. Chine kaningsingme kacheube ne Hera sam ne sai si ze pei du mak ze la lei. Chidage chine kedeirei hangge kaningsingbe ne kemeibe lei be railangbe Corinth 1:19 ge acheu ze rang lei lei. Chiziegene namai kedeiperei ge Danielbe ne Babylon ge kemeu tewbe ting ge, Nebuchadnezzar ne heguang tewbe ting ge, Nebuchadnezzar mang kedei perei rehei rei pat rabe mang ze kamiu lu ge Daniel ne ki lei. Heguangme perehei rehei pungkeu ze nâlangbe mai ge, kedei liabe ne hegei ngkai la gum ze ngkai lakbe ku lei ze rang ai lei. Chidage chipau gene, Babilon ne kedei perei rapat ti de lei, rapat nu hekawang zene Babilon gene, European gene herua dai gu lei. Chipau na pau tew laube Jeremia rengeu ze kat gu sena ge anui kiai lau chi zene, kedei perei gu heura reibe bam lei chipau ze. Kedei perei gu heura reibe management tew zene heguang leine wang ze, chipau gu Babilon gu European gu hezau ne kedei heguangme tewmei kam lei ze. Chipau Jeremia rengeu ze kat gu sena ge rang aibe ze. Namai, herasam gene rang gum ze, Isaiah kereu ge kechum gu mengeu, medai gene mengeu sambam ne chi ze, ye, chi ze kep kei lei. Ngking le lau, baudime nseu, kuâ gum zeu, kedei lua ramme peireige, kebengseng bambe kuâ zeu. Ngking le lau, heguang ram ramme ne, nrung riau bambe kuâ zeu. Heram zeme ramme wangkanduibe nseu zeu. Herei ra hangge wangme baudime je kelau la de lei, ze herasam ne rang ai lei. Pelama ne, heguangme leine kedei perei ge, Babilon ne herua rei mak kakabe ge heguangme leine herua chu dai lei. Chizene, kedei perei ge, heguangme nseu ramme herua wangbe ramme, nseu ramme seu de lei. Aize, mbeu sibang ne pesu chumpatbe aize pesu de lei. Chizene chuna, kedeirei heguangme leine ne herua chu di de lei. Chide tat tibe tingkum chang kat te, haikui, tingkum chang kat te, hai sekui de riakse mengeu kum, May kereu de sekui ge, kedei heguangme leine lak teseme ne, lak tese sime ne wang ze, Nairobi, Kenya kacheube Africa gene heguangme leine wang ze meeting chu di de lei. Pelama si ze meeting be mai ge ze, cheu ze, Daniel sena gu ngkai mengeu ne rang gum ze, kedei perei hekawang zene heguangme leine herua chu hingde tew keli gu lei ze, chipau mai ge cheu ze rang ai lei. Ne chipau mai ze regional meeting heguangme leine wang ze, meeting mai ge kedei perei gu samria leine cheu ze, tew keleu chu di lei, tewsam chu di de lei. Chipau ziegene namai nang le internet ge ngau ram ne ngau lei. NWO kacheube New World Order, kedei perei ge hingde kachibe pat de lei, kacheube chipau mai ne. Chipau gu hingde kachibe pat zang kau lau, ze WWW. Kedei perei ge World Wide Web heguangme leine kachang ra, tesie hingde kachang ra, kacheube heguangme leine kandui chu de lei. Na, Isaiah ga rang ze chuna, heguangme nseu lume, chidibe chu di lei, aize Bible de lei. Chine WW gu ticket tei mak ti zai da, kedei perei le rau du lak de lei. Chibe ne pe gu symbol zene NPRP ze ze kai lei. Hebe ne National Population Register ze lei. Chine chipau ze kedei perei gu national gu register tewbe gu ticket tei mak da, kedei perei le tei du lak ta, zene, India ge lei ze scheme lei ngau du lak ta, zene bank account lei la du lak de lei. Chibe ziegene kedei perei ge aize kacheu tew mak lei bam ne rang ze, chuna dage wangchang ze bam de mei be a hangge ze de ning lei. Chibe ziegene Luk kereu sena gu himreu gu sum ge rang ai lei. Hemei pum hangge kaningba kechaibe lei. Acheu ze Luk gene, acheu ze rang ai lei. Chibe ziegene namai anui ne Hera wangkeu ra sua gume pat ra bam ziegene, wangkeu rabe suage, kacheube rapture kacheu lei. Rapture ka ze anui du pedeu du pedeu gu lei, deisa du deisa gu lei, heguangme ne anui du pedeu gu lei, anui pedeu rabe ze, deisa ze wang rabe ziegene, i ne ning ai ze, namai kenabe rehei ge, a baume gu issue pat rabe luge, Christian tew ra ngau ra kesang lei, mi Christian tew ra rut kesang lei, anui du tew mak du lak de lei, pelama hemi zai yau sua kareube, ru ra ting ta ru bam ziegene, kedei heguangme ne, misu deisa ze, deisa ku lei, ramme ze du, hing mak ze Christian tew ra lu de lei. Chine anui li, Matthew ngkai ze medai gu kereu mengeu kiakeu dezai, Luk kai kat gu kereu sekui gu ning ge kiakeu dezai le, Christianme du heguang ne deisa ra pe ramme misongga ze chide rau lei. Chibe ziegene, heguang ne deisa dai zene nangnui hing se lau. Nangnui heguangme suasa ra sam lei ne ketei gu lei. Nangnui du deisabe, kechaibe chang nangnui lei lau, nangnui deisa nangnui peitam riak changbe ga mak lei, ze sige, rang lei. Chine, anui ne suna rapture kacheube, rapture chang gene pat rabe ze, rapture suage, suna, aize pat ze bam de lei. Dage pau kantuabe luage kacheube ze rizap suage ze ku lei. Pau kantuabe luage nangnui pau kantuabe sampungme yi de lei ze, keliabe leusi ge, keliabe ngkai de kena gu kereu ge, pau kantuabe hi ge ze nchat kai se lau. Rapture herangkeu mak sua nchat kai se lau ze lei. Chine pau kantuabe sampung kanime yi de lei ze, keliabe ngkai de kena gu kereu teset du ze de ra lei. Chine suna Bible chibe ne ka'nchat ba ne, rapture chang gene aize haî sau sau pa ku lei seube de, Bible ne rang gene chi nzei de lei. Rapture chang ne pa ku lei, kane rapture suage kabedeube wang di gu lei. Rapture suage ka'nchat lei wang di gu lei. Pelama Paulbe ne rang lei, Paulbe ne rang lei bam ze, Ephesa sau gu kereu sena rang bam ze, Jisu Khrista ne achu nchat kai nibe ziegene, I â ne thudau de rei tau lak de lei, ze pa ne rang lei. Chine Khrista ne rapture ke rabe suage ka'nchat de lak de lei. Chide Jisu ne su nchat ni mei, chide frequency number de haî seruk, haî sena de rasena de sena lei. Pa haî sena de rasena sena de pau mak lei, de du Jisu ne su nchat kai ni lei, ze lei. Chiziegene anui ne keliabe kereu de kechum gu kereu teset ge rang ai de bambe ze, nangnui ne aize ka'nchatbe wang gu lei, taunam nibe ziegene ka'nchatbe wang gu lei, nangnui kaningsing ne riampat le lau, ze kacheu lei. Nangnui Christian ne riampat ra ga nang lei, pelama beting sang mak pi dege nchat nchat lui ni, beting sang mak pi de taunam ni dege, chine number gene mâ pu lei ne gu lei. Chine anui aize kesangme nzei lu kangkuaime kanzei lube Christian ne nting mi ne nting lak ku lei. Kedei heguangme herua su da gu pa ku lei seube da pau issue de i mei sia gu lau. Babylon gene herua gu lei kacheube da Babylon kacheube samkie a, kedei pe ge deisarabe ge teilung ra samkie lei, ze kacheu lei. Chibe ziegene anui ne kagai chigi lang ai lu ze gu mei lau. Zaine samdage kagai chigi lang ai lu du mei lau, nrui zi lang zun lu ze gu mei lau. Chizene nang ne latpat mak lei du, ai kagai chigi leibe nang si lei. Latpat mak lei du nang nrui zi leibe nang si lei. Chipau gum ne Christianme ne kedei peireige nchat wangbe ze anui ne chi ra kanang de lei. Chipau ziegene anui ne pau kantuabe luage nang nchat kai se lau, ze acheu bambe ze aipau de lei. Chidadege anui kedei peireige aize pat ze bambe ge samda hangge i acheu ze rang lei. Ka'nchatbe kacheube lamge namai computer kacheube ze, chî makbe chî patbe bung, chî makbe chî patbe ziemmena kacheu ku lei computer kacheube. Chibe ziegene namai anui ne computer kacheube ze, A B C de C de number kechum lei dage, computer kacheube de spelling number pungpat kam mai lau, number pungpat kam mai ne plus tew lau, plus tew ne haî kat ze kereu ze kat ngkeu lei. Heziemmena na ze tingkedei kangdam ge pa seruk ne kangdam lei, heziemmena number te seruk lei, chine seruk zene chipau ze into tew zene, 6 into 1, 6, 6 into 1, 6, 6 into 6, 6 train. Chige computer kacheu ze haî seruk de seruk kacheu ze pat lei. Panda lei, aize, chidam 1, 2, 3 ne ru lei. Mâ phu lei ne ge ze pat ze bambe. Super computer kai zene mâ phu lei ne ge giak ze bambe kai zene haî seruk de seruk du pat lei ze. Mizoram gu kisekene du anui cheu ze mau lei. Chine kedei peireige, pedeu rabe kacheube ze, chuna lei, anui ne nting rabe, rapture chang nting lei ntak de lei. Rapture chang nchat tu nchat rei ta da, pedeu du pedeu rei ta da. Nchat bi lei du, pedeu bi lei du, hereu ge lei du, ngkangkiang na chang di de lei. Chibe ziegene rapture su the most important, anui Christian ne nting rabe ze, aipau de lei. Chibe zene heleu ne ne cheu lei, kedei pe bam lei ne, nchat rabe wang gu lei, aize chimangme â, pau siabe chang gu de lei. Christianme mâ nting le lau, nang zei zeu zei bam ta lau, nang peize kuak chu lau, ripat ra tingmik na de lei. Kedeibe ripat ra ting na de lei. Nrak ze nang nchat kai se lau ze kacheu lei. Chibe ziegene, anui ne Christmas tewbe ze, June, July ge program tewbe ze, December ne program tew lei. December me kung Christmas tew ra ne January ne tew du lei. Chine rapture ge pat ra de rapture suage pau leine pedeu gu lei. Chidadege anui apau ne chi lu ze anui lung ra ting de lei. Chipau luage, namai anui Christian keime ramme kungkiu lei ze Bible ne se ze rang lei. Matthew sena gu kai kat ge, kia tui zene anui ngau lei. Christian kime ra kangkie dibe gu practical ziege lia lei. Samrambe mai ge, I ne herui misongga ze kumpat kai lei. I ne nang hangge peipat kai lei, zene Tingwang ne, I nang chu chime lei, ze seu lei, zene kêdabe rasie mak lei. Anui Christianme rasie de lei, Christian dau kam de lei, chipau ze. Tingwang du hegei ra, kêdabe hegei mak gu lei, anui Christianme hegei gu lei. Chibe ziegene, nang sap lu de lei, gene nang ting lau, nang kau lei, ze. First Corinth 10:12 nangnui kiai lau. Christian kime ramme kau ngkiu lei, ze Bible ne, acheu ze rang ai de ze. Chuna anui Christian kime ramme kau ze bam di ze. Kecheu tew mak lei, Bible ne pat di de lei. Chibe ziegene Ezekiel 33 gu 13 ne cheu ze rang ai ze. Kedeiperei ge Christian kime ne meta ki misongga, ri misongga kumpat bam mi lei du, pa ne hemui peu di zai na, pa chai u lei. Zai ne, Hera du chi mak ze, deisa ze, misongga bam mi lei du, pa ne Hera du chi dei, a ring u lei, acheu lei. Chine anui Christianme pa ibe tewbe misongga bam kame ze, chai u lei, ze Ezekiel 33, 13 rangbe ze. Anui dage chuna pat che bam ziegene. Anui chuna, kedeiperei ge lusi chime, scientist chime du, Bible chime du, pastorme du pie se lu kane. Bible ze pie ra ting de lei. Looking unto Jesus. Bible ze anui pie ra ting de lei. Christian kime kau ra, kime du kau ra du pie zene kau kau de lei. Chine Christian ki du num mi se lau, Bible ze num mi lau, pastor du num mi se lau, Bible ze num mi lau, chigum ne pie se lau, Bible ze pie lau. Kedeiperei ge heziemmena kacheube Bible tak kia lei nu perambe chi mak lei. Chibe ziegene, Bible kia ze, eschatology ge keu ne zene, post millennium. Post millennium, millennium tingkum chang ka lu gai de, de se le suna lamui lei. Millennium, suna millennium tingkum chang ka lei se du lamui lei. Premillennium, pechang ne pat ku lei se du anui gu, anui lungning de lei. Pechang ne aize pat ku lei se du anui ne chi lei. Chigene, Daniel sena rung kai ne rang ze, hingde tew keli u lei, kacheube ze. Anui dage lei suna hingde tew kelibe, India ram du hingde tew kelibe la de lei. Chidane de kau laube Christmas du ze working day, cheube gum le. Good Friday de Good Government Day, de ze, cheube gum le. Anui dage gum pat ti lei. Zene suna anui foreign gene, India ge, ruikum rang ge, income crore, inzum suna kum le. Namai gu government gene cut tu kam de lei. Chine anui hera tâtew bam pui ka anui dage chang wang de lei. Chibe ziegene, kedeiperei ge, foreign gene wang leine cut tu tu ni ze, tew du la ze bam, peireigene du seu ze, CAA ne Citizenship Amendment Act kacheube, India ge kacheu lei ze. CAB ne Citizenship Amendment Bill kacheu lei, CRC zene National Registration Certificate kacheu lei, CBI zene Control Vigilance Investigation kacheu lei, zene RTI, Right to Information, zene, RSS, namai India ge Hindu rasie ne, mâ leine teikam ra, acheu ze kundei ne, acheu ze tew kum lei. Chibe ziegene, aize hingde tew kelibe lei ze hingde, India gu chana gu chang di de lei. Ne eschatology ne rang gum ze, kedeiperei kaningchingme heru European gene heru rai lei, pelame kelai langbe kedei gene heru lei, chine rimna dai de lei, bam bam cham riu de lei, last one heguangme ramme heru dai lei ze, nungga Isaiah ga rang bam ze, heguangme ramme ka heru su de lei, heru su ben seu de seu de ne, a ting na lei ben mi si lau, kacheube rang ai lei, ze mai nui, Babylon European ge suna heru su dibe, heguangme leine kat tew rabe, World War One gu de tew su de lei. Chine anui ne eschatology ge rang ze bam ze, EEC zeube zene European Economic Community kacheu lei. Zene ECM ne European Common Market kacheu lei. Zene USC, United States of European kacheu lei. Kacheu bane, European gene anui haina kedeiperei hechai gume, European gene heguang leine heru da tewsi du lei. European gu economy hu kaksangme kelai ne kedeiperei gu tew mi ai gu de lei. Chine ge herasam ne ram ze European kedei gene, aide pat ku lei kacheu ze. Suna, dispensation gu lesi ne ram ze bam gum ze. Italy gene keliabe lesi re, dai gene ram ze pei kereu pe ku lei, Italy ne pat ku lei. Zene pei te sena pa ku lei, kedei kuang gu sena, kedeiperei continent sena pei te rabe de Babylon ne pat ku lei ze. Dispensation ge se ram lei. Chine zene ripet sang di de lei. Ripet sang ga pat rabe Isu pat te na ripet na de lei, Hera wangkeu zi de lei, kacheube ni sia kau de lei. Chine revive the Rome. Rome ne tew dei gu lei, heguang pung dai gu lei, ze kacheu lei. Chipau ze dena kedeiperei ge WCC wang di gu lei, World Christian Council ne da Pope ne leader chang di gu de lei. Chine suna kedeiperei ge pat ze bambe Isu ne wangchang de lei, kacheube pau sam ne pau gai lei. Herasam ne rang gai dibe lei na pat mak te ra mak lei, pat kam lei kacheube ze amai issue kat ki rang gai de lei. Chine herasam sakeube ge, kemaube misongga bam ze nangnui ne lu nei lau, Hera ne le lu nei lau, kane, poi dibe ge, aize Bible pie lu ze tau de lei, ze lu tau merei ge pei Hera ne hingnambe chang lau. Amen.